Todos conocemos a alguien que ronca mientras duerme a causa de que la vía respiratoria está restringida. Este es el mejor regalo que le puedes dar, ya que ellos tendrán un mejor sueño ininterrumpido con este producto de calidad Vital Sleep. Este producto ha sido diseñado pensando en la comodidad de las personas y es fácilmente ajustable. Es el mejor regalo que le puedes dar a esas personas, no lo lastimará, ni siquiera notarás que tienes algo en tu boca mientras duermes, amanecerás más fresco.